Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 11 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. LDS in kondann aksyon zofisye ANB ki ti fouy dan bagaz son kandida prezidansyel, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, lo erport Sanmdi, lo son retour sorti Sid Afrik. ANB li in konfirmen ki en lanket in konmanse dan sa lensidan. Komisyoner Lapolis i egzize ki i annan plis valer asosye avek disiplin dan Departman Lapolis pour sa lannen. En konplenan i rakont Komisyon Laverite ki son frer ti ganny asasinen olye ganny arete, menm si pei ti'n antre dan sistenm miltiparti. Komisyon Eleksyon i dir ki i annan bokou travay ki zot pe fer an sa ki konsern lozistik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel pli tar sa lannen. E gouvernman Sinwa in pous detrwa o zofisye dan provens Hubei, an dizan ki i pa kontan lafason ki zot in zer sa lepidemi viris korona. Nou al lo bann detay aprezan. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in kondann aksyon bann zofisye Biro Kont Drog, ANB, ki i dir ti fouy dan bagaz son kandida prezidansyel, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, lo erport Sanmdi, lo son retour sorti Sid Afrik. Dan en kominike, LDS i dir ki bann zofisye ANB ti osi pran paspor diplomatik Msye Ramkalawan. LDS in dekrir aksyon sa bann zofisye konman pa zistifye e inakseptab e ki montre en mank respe pour sa dirizan politik ki ti pe vwayaz lo en misyon ki ti annan pour fer avek son pozisyon konman en manm Lasanble. LDS i konsider sa lafouy dan bagaz Msye Ramkalawan en lafouy ki bezwen pe ganny vwar konman enn ki'n fer lo soupson trafik drog, konman enn ki ti annan lentansyon gat son repitasyon dan lizye piblik. Touzour dan son kominike, LDS i dir ki ANB i annan lotorite pour fer lafouy lo dimoun, me ki sa i devret ganny fer selman lo bann baz ki rezonnab. E lefe ki Msye Ramkalawan in ganny deklare konman en kandida prezidansyel LDS pour eleksyon sa lannen, i sizere ki sa aksyon ti malisye e annan en motiv politik par deryer. LDS in demann Komisyoner Lapolis pour fer lanket neseser dan sa lensidan pour etabli son motiv e in demande ki sa ki responsab pour sa desizyon pour fer sa lafouy i rann kont pour son desizyon. SBC in kontakte Msye Ramkalawan pour en interview, in dir i ava koz avek nou demen. E lo son kote, Biro ki Lit Kont Drog, ANB, in konfirmen ki Dimans pase, le 9 Fevriye, dirizan lopozisyon ti ofisyelman anrezistre en konplent kont lafors lapolis Sesel, swivan sa sitiasyon ki ti rankontre avek bann zofisye ANB kot pasaze enternasyonal i arive e kot seksyon ladwann. Dan en kominike, ANB i dir ki swivan sa konplent, menm zour en lanket ti lanse pour etabli bann sirkonstans e eleman lo natir sa konplent. Sa biro i dir ki lanket dan sa ka i an progre. Komisyoner Lapolis in anonse ki lannen 2020 pou enn kot i annan plis lanfaz lo disiplin dan Departman Lapolis. Komisyoner Kishna Labonte ti pe koz pandan prezantasyon anyel lo performans lafors lapolis ki in fer kot batiman Gard Lakot Ile du Port. Bann prezantasyon in montre ki lakantite krim o nivo kominote in desann par 8% an 2019 konpare avek 2018. Me in annan en logmantasyon dan krim ki drayver bann veikil i komet lo semen piblik. In annan amelyorasyon pour detekte e prosekit bann dimoun ki komet krim serye parey mert ou vol arme. Komisyoner Labonte in dir ki metod kot zofisye lapolis i pli aparan lo teren in kontribye anver bon performans dan prevansyon ek deteksyon krim. Portparol lapolis in dir ki laspe disiplin ki Komisyoner Lapolis in koz lo la pou annan plizyer laspe. E nou pou annan plis detay. Diferans pa pou zanmen fini ganny fer li tousel par lapolis. Nou bezwen korperasyon. Korperasyon nou ki dan sa serk, dan departman, o nivo stasyon, o nivo unit, me osi dan lakominote, bann dimoun ki nou pe rankontre e travay avek toulezour. Sa mon krwar lenportans ki Komisyoner i met lanfaz lo la. Sa laspe disiplin pou anmenn plis profesyonalizm e plis progre. Compol in osi met lanfaz pour petet bann zofisye en pti pe pli atantif sa lannen akoz i en lannen eleksyon. Petet si ou ti kapab fer en komanter lo la? Wi, lapolis i dan en sitiyasyon kot i tre vizib. E i fasil pour ganny kritike. E mon krwar sa osi i prensipal ki lanfaz pe ganny mete lo sa disiplin avek respe. OK? Fer travay within the norm of the law. OK? An konformite avek ki lalwa i dir, ou pa al pli lwen ki lalwa i dir. I vre, i pa pou en lannen ki fasil, me selman nou swete ki i annan sa bon korperasyon, dimoun i konpran, dimoun an zeneral, piblik an zeneral i konpran pour dir lapolis i annan en louvraz, en travay ki bezwen fer, nou bezwen uphold lalwa e nou montre respe pour travay ki lapolis pe fer. Tan ki i pa debord an deor son zirisdiksyon. E nou pou annan plis detay dan en prosen bilten. Komisyon Laverite Rekonsilyasyon in antann en konplenan, in tann plito en konplenan rakonte ki son frer David Sopha ti ganny asasinen olye ganny arete, menm si pei ti'n antre dan sistenm miltiparti. Sa ti an 1999. Konplenan Jerry Sopha ti parmi plizyer dimoun ki ti vin devan komisyon ozordi. Konplenan Jerry Sopha ti rakonte ki son frer ti kondann 15 an prizon pour vyol e vol an 1998 e an 1999, ansanm avek en lot kondannen, Rival Dugasse, zot ti sove dan prizon. E dapre lenformasyon ki'n anmase, zot ti pe kasyet dan en lakaz ki pa ti ankor konplete Pointe aux Sels. Frer Dugasse ti konnen kote zot ete e i ti enform lapolis avek lentansyon ki zot a ganny arete e retourn dan prizon, me zot ti plito ganny asasinen. Me mon konnen ki AK-47 i fer, e lafason ki mon frer in ganny touye, ler mon get sa bann mark lo li, sa bann boulet ki'n antre, somebody was not standing. Si sa dimoun ti pe debout, ti pou annan bal ki'n pran li dan kote, me li tou son blesir i devan. I montre ou pour dir sa dimoun ti pe vant anler, akoz letan ou on the run, this is my idea, akoz mon fer bokou resers. Vant anler, boulet in la, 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 la. But it shows you pour dir, zot in aim lo lekor devan, be sa dimoun ti bezwen ater. Apre osi, ou ti tap en dimoun ek en boulet, i ti pe taye, i ti pou tonm dan en lot fason, e ou ti pou ale, lezot boulet ti pou al lo en lot parti lekor, ou war. So, all i la, e sa lot garson osi, tou i devan. Dan en lot ka, en temwen dan bann zafer servi later pe demann propriyeter pour vin devan letan gouvernman i fer sa demann konsernan later. Konseye Spesyal Gérard Hoareau in fer sa lapel apre ki'n pas devan komisyon konsernan plizyer alegasyon kont Departman Serve ki permet gouvernman pran later dimoun dan fason malapropo pour fer semen. I ti pe koz an partikilye dan ka Marina Pool e Ramesh Naidoo. Prosedir in la, e i annan dimoun ki zis i pa'n pran kont sa prose e ki bann konsekans ki kapab gannyen. E ozordi, sa proze ki'n deza anmare, i pe al repete Praslin ek La Digue. E mon espere bann landowners i ava pran leson avek sa case ki an partikilye la, pour fer sir ki pa repet sa bann sitiasyon. Vedir ki ler gouvernman i demann dimoun pour vin devan avek zot bann claims or whatever, zot bezwen vini. San kwa, si nou pou operate still anba sa dekre, ki mon konnen pour dir, ziska prezan mon konpran pour dir sa dekre se sa ki pou servi pour proze Praslin ek La Digue. So, i enportan ki dimoun i pran responsabilite letan zot vini pour fer sa. I malere, i malere, mon konn bann dimoun, de dimoun ki, letan mon ti dan sa later, mon ti ankor dan later, dan survey, ki'n vin devan tro tar, apre sa letan ki zot in devret vini. E i annan ki, si mon pa tronpe, menm in al ankour, e lakour in aprouv sa ki nou pe dir, akoz i dan dekre, i dan lalwa, mon pa kapab kas lalwa, mon pa kapab servi sa mo fer plezir dimoun, me selman, this is what it is. So, malgre annan ler gouvernman e nou menm nou vwar ki nou pe ganny kritike, ou ganny kritike pour pa pran later dimoun malapropo. E rezon se ki lalwa i dir ou fer li en serten fason, e dan serten fason, i result tou sa si ou pa reakte konman sa landowner. Trwa lezot temwen, Ronnie Moussebet dan ka Allen Ernesta, ansyen Komisyoner Raymond Louise konman en temwen zeneral, e Solano Savy dan ka Khaled Ball, ti osi devan komisyon ozordi. E Prezidan Faure in konfirmen ki in resevwar premye rapor enterim Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pour travay ki in fer dan sa premye 6 mwan. Sa i pour depi Out lannen pase ziska Zanvye sa lannen. Dan sa rapor, komisyon in eksplik leksperyans ki in pas ladan pour ganny resours neseser pour fer louvraz efikas. In osi annan statistik lo konplent ki zot in rekorde, osi byen ki bann lodyans e lalis temwen ki'n paret devan sa komisyon. Prezidan Faure i ekspekte konsern pran an konsiderasyon bann rekomandasyon ki gouvernman i etabli en fon pour donn konpansasyon serten dimoun dapre rekomandasyon TRNUC. Komisyon i bezwen soumet en rapor avek Prezidan tou le 6 mwan. Komisyon Eleksyon i dir ki i annan bokou travay ki zot pe fer an sa ki konsern lozistik pour asire ki zot in pare avan ki eleksyon ki pou fer sa lannen i anonse. Komisyon pe osi fer legzersis lenspeksyon lalis voter ki terminen sa semenn pour zot kapab pibliy en lalis ki azour avan eleksyon. Sef Zofisye Eleksyon i dir ki komisyon i zis anvi fer piblik konnen ki bann travay ki zot pe fer e kote zot in arive dan sa bann travay. Travay Komisyon Eleksyon i pa zis letan en eleksyon i pros pour arive, me i plito en travay ki kontinyel. Me vi ki sa lannen i lannen eleksyon, bann travay sa komisyon i entansifye. Enn bann premye travay ki sa komisyon pe fer se rod en landrwa pour zot fer zot headquarters, akoz zot pa pou kapab servi ankor Bibliotek Nasyonal kot zot ti baze avan. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki annan enn de landrwa ki zot in al vizite pour gete si zot kapab fer zot headquarters laba. Nou pa pe travay tousel, i annan sa laspe sekirite. Nou travay closely avek lapolis pour vini, pour regarde sekirite wise, si staff menm, nou bann lekipman i secure, nou bann lekipman letan nou fer vini, ballot papers and so forth. Nou travay avek Procurement Oversight Unit, kot kontrakter pou bezwen antre anndan pour vini. Akoz parey letan ou antre dan en lofis, ou bezwen turn li dan en fason kot i pou kapab secure, wi, me selman pa zis pour staff, me selman pour bann, ou bezwen fer sir pour dir highest security possible i available. En lot travay ki komisyon pe fer se enspekte bann landrwa kot pou fer bann stasyon vote pour sa enn eleksyon. Sa lannen nou pa pou servi sant kominoter, nou pe target plis bann lekol primer. Lekol primer akoz lekol segonder i annan IGCSE, e nou pe tant pour, nou pa anvi disrupt nanryen. So nou pe target plis lekol primer. E parey zot in tande, in annan diskisyon avan ki avan ti annan zis en stasyon ki ti ganny servi. La nou pe regard dan posibilite pour nou servi diferan laklas. E sa i pou ede pour li al pli vit osi. Komisyon Eleksyon pe osi fer bann travay pour met azour lalis voter pour fer li vin enn ki kredib. An se moman, legzersis pour bann voter enspekte rezis provizwar pour vwar si zot non i lo la e fer bann prosedir pour fer transfer e osi sanzman non in konmanse depi le 3 e pou ale ziska le 14 Fevriye. E sa komisyon pe ankouraz dimoun pour servi sa letan pour fer li, vi ki i annan en eleksyon prezidansyel sa lannen, e akoz enn fwa ki dat eleksyon i anonse, sa lalis pou fermen. E dan sa rezis provizwar, i annan en lalis pour sirkonskripsyon Perseverance spesifikman. Sa rezis i annan 3091 registered voters lo la. Letan nou ti fer sa dernyen legzersis ki ti fini le 1 Desanm, nou ti donn bann dimoun letan pour zot vin met obzeksyon. akoz ti annan dimoun ki ti'n endike ki zot pa anvi lo sa rezis, nou'n resevwar zis 11 obzeksyon, which is under 1%. La i moman pour bann dimoun ki lo rezis Perseverance, an partikilye, pour zot al anrezistre, pour zot al verifye rather, e si zot pa anvi zot non i ganny anrezistre pour electoral area Perseverance, pour zot fer zot transfer. Zot pou fer zot transfer lo basis ki zot pa pe reste Perseverance. Si zot pe reste Perseverance, i pa fer sans pour zot submit en transfer, akoz most likely i pou ganny rejected. Akoz nou pou fer verifikasyon, nou pou war ki zot pe reste Perseverance. Sa komisyon pe osi fer serten travay pour rektifye serten anomalite ki annan lo lalis voter ki ti ganny sertifye an 2019 e met li azour. Nou annan en prosedir pour nou tir bann non bann dimoun ki nepli kalifye pour zot lo rezis voter. Nou acquire lenformasyon on a monthly basis from Civil Status, e nou travay lo nou rezis, me selman nou tir non lo rezis once a year. E sa i apre ki rezis in fermen le 31 Desanm, letan nou pe prepar rezis pour nou provisional register ki nou then pou al met li pour lenspeksyon. La ki nou tir non dimoun mor lo rezis. An se ki konsern bann dimoun mor ki pa ti sipoze lo rezis. Based lo lenformasyon ki nou'n gannyen avek Civil Status pour sa peryod an 2009 a 2018, ti annan 246, non, 246 dimoun ki ti sipoze ganny deleted, ki zot non ti ankor lo rezis. Nou'n tir zot non lo rezis. E Komisyon Eleksyon pe lans lapel avek bann zenn ki fek ganny 18 an apre dernyen eleksyon e ki pa ankor anrezistre pour fer li, sansan zot pa pou kapab vote dan eleksyon ki pou fer sa lannen. Sef Zofisye Lanrezistreman, Lynn Belal, i dir ki enn zot pli gran konsern lo sa rezis voter, se ki zot in etabli ki i annan 10 573 zenn ki kalifye pour vote pour premye fwa sa lannen, me zis 4099 ladan ki'n vin anrezistre. Sa i reprezant selman 39% sa bann zenn. Komisyon Eleksyon pe planifye pour fer en legzersis lanrezistreman spesyal pour sa group zenn ki pou vote pour premye fwa. Nou'n planifye pour nou set up mobile registration centres kot bann professional centres e lezot educational institutions ki annan en popilasyon first time voters, par egzanp bann lekol prive, International School, Independence School. Nou'n already ekrir sa bann lenstitisyon pour nou demann zot permisyon pour nou fer sa legzersis. Sa i the first step dan en long process. E nou pou selman kapab fer sa legzersis si nou ganny aprouvasyon sa bann lenstitisyon pour nou proceed. Obviously, nou konfidan ki nou pou ganny en positive feedback. E nou annan en preliminary plan lo ki mannyer sa legzersis pou deroule. Nou pe propoz fer li an Avril. Sa imedyatman apre ki rezis 2019 i ganny sertifye, ki pou allow nou pou capture sa bann marmay ki'n turn 18 an depi Zanvye ziska Mars, e apre bann depi avan ki pa'n zanmen anrezistre. Komite ki ganny apwente pour diriz bann desizyon pour lenplimantasyon stratezi nasyonal pour devlopman resours imen in fer zot premye rankont ozordi. Sa i dan kad lanfaz ki ankor pe ganny mete lo nesesite pour kontinyen devlop resours imen dan pei pour ki lafors travayer i pli kalifye e zwenn bezwen e demann pei. In annan 53 etidyan ki'n fer legzanmen A-level lannen pase ki'n kalifye pour en labours avek Lazans Devlopman Resours Imen sa lannen. Bagaz ki zot gannyen pandan zot letid lo nivo liniversite i ekspekte ed zot pran bann pozisyon kle dan pei pli tar. Kour lo nivo liniversite e formasyon i fason pour kontinyen ekip dimoun, ki swa prezan ki pe al zwenn lafors travay ouswa ki deza dan lanplwa, avek bagaz neseser pour pli kalifye dan zot karyer. Avek en lafors travayer ki pli kalifye, i kapab annan plis prodiktivite dan pei. Se pour sa rezon ki gouvernman i ankor pe met lanfaz lo nesesite pour kontinyen devlop resours imen, kot zot pe travay lo en stratezi 2018-2022. Komite ki'n ganny apwente pour diriz bann desizyon pour lenplimantasyon sa stratezi nasyonal in fer zot premye rankont. Lo sa komite i annan reprezantan Departman Resours Imen, Departman Lanplwa, Ledikasyon, Lazenes, Lazans Devlopman Resours Imen e osi reprezantan sekter prive. Se ansyen Prezidan James Michel ki ti fer sorti nesesite pour annan en plan pour devlopman resours imen dan pei pandan son ladres Leta Lanasyon ki ti fer an 2013. Minis pour Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, i dir ki okour tou sa lannen, in annan keksoz ki'n ganny fer dan sa direksyon. Ou bezwen en komite ki pou annan oversight, ki pou koordinen, ki pou fer sir ki bann aksyon within the implementation of sa policy avek sa stratezi i marse. I pa'n pran tou sa letan pour nou annan en komite. Ler Prezidan ti dir nou bezwen en policy avek en stratezi pour HRD, bann dimoun konsernen in konmans travay, akoz ler ou pou devlop en policy, ou bezwen fer resers, ou bezwen annan konsiltasyon, ou bezwen annan bann dimoun ki pou ekrir sa policy pour ou kapab delivre. So, in pran en pe letan, akoz sa i en linisyativ nasyonal. So, tou sekter in bezwen ganny enplike ladan. E Sesel ti war i short lo fasilite pour li kapab fer, in rod an external partner ki'n vini, ki'n kapab ed li dan sa demars. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki an se moman, nivo lafors travayer dan sekter piblik i ase o, kot gouvernman i deza pe envestir en kantite larzan pour bann labours kot bann etidyan i al etidye aletranze ouswa kot Liniversite Sesel, me sa i pa ase. Nou ki resevwar bann etidyan ki sorti dan sistenm skoler e nou ki responsab pour plas zot dan lendistri. Me ki nou konstate, se ki i annan bokou plis dyob ki dimoun dan Sesel. E alors, i fasil pour en dimoun fer swa. E prezan, demann kot lendistri i sitan bokou, kot nou annan bann skill sets ki nou bezwen dan lendistri, ki nou ankor war nou pe ganny difikilte pour donnen akoz nou napa ase resours imen. So, nou bezwen revwar en pti pe nou stratezi an term sa ki nou apel job of high demand. Kote dan lendistri ki annan plis dyob, ki annan plis demann e ki kalite set skill ki nou neseserman bezwen dan lendistri. Apre, la nou ava get travay etranze. Lo kote sekter prive, Tyermenn Lasanm Komers ek Lendistri, Oliver Bastienne, i dir ki i vwar nesesite annan sa plan stratezik ki a met tou dimoun lo menm paz an term dakor lo menm vizyon. Mon krwar ki in ariv letan pour nou aret enn mont isi, mont laba pour, parey nou dir, pour redi dan diferan direksyon. So, mon krwar ki, vi ki nou pe vin ansanm la, nou pe konmans koze lo menm plato, mon krwar sa i enportan. Nou konmans koz lo needs and want of the country. I enportan ki, yes, nou'n fer sa vizyon 2233, e fodre nou kapab dir nou lekor dan sa leta ki kalite skills nou pou bezwen. Pa zis lo kote bann higher skills, lo kote in terms of the low and the medium, ki mon krwar i enportan pour nou regard tou bann konponan pour nou devlope. E pa zis sa, ler ou annan ou needs and want, nou bezwen fer sir ki ou annan sa devlopman avek tou bann lazans. Tou bann lazans osi bezwen vini e nou bezwen ansanm pour nou bouz sa stratezi. Sa komite i annan manda pour osi kapab sanz ouswa revwar sa stratezi si i pa pe anmenn rezilta ki zot pe ekspekte. Labank Barclays in ofisyelman vin Amalgamated Banks of South Africa, ABSA, ozordi. Sa sanzman dan non i mark konmansman en nouvo lepok dan loperasyon sa labank, enn ki'n realiz en lanbisyon pour vin en labank Afriken endepandan. Lansman ofisyel in fer tar yer apremidi dan en seremoni kot batiman Capital City. Laveni Independence ti'n byen boner dekore avek parasol dan lezer pour sa Lendi 10 Fevriye, an preparasyon pour en levennman istorik, kot apre 60 an legzistans isi, Labank Barclays pe finalman sanz son non pour vin Labank ABSA Sesel. Five, four, three, two, one. En pe pli tar, avek konfeti ki ti tire dan ler e lalimyer alimen, swivan en countdown, Labank ABSA ti ofisyelman vin an egzistans isi. Sa i mark lafen Labank Barclays e konmansman en nouvo lavenir avek Labank ABSA. La i ti adres bann envite pli boner kot sa seremoni ki ti asiste par Prezidan Danny Faure, direkter labank Absa, Johan van Schalkwyk, ti dir ki zot vizyon se pour vin en labank Afriken ki endepandan, ki pou byen deservi son bann kliyan. Msye Van Schalkwyk i dir pour fer sa, zot in ogmant zot lakantite travayer sorti 182 an 2015 pour vin 275. I dir i espere ki Absa i ava vin a lekspektasyon son bann kliyan atraver sa nouvo non. A journey where we have committed to modernizing our organization. A journey where we have committed, as part of our clearly stated intent of being a digitally led bank, which simply says we gotta make the lives of our customers easier, make it easier for our customers to do business with us. Equally so, make it easier for our colleagues to deliver the great service that our customers so richly deserve. Chairman lo board Absa, Jean Wellingley, i dir ki labank Absa i anvi amelyor plis lo fason i delivre son servis atraver nouvo form teknolozi lenformasyon e kominikasyon, e anmenmtan kontinyen gard kontak avek son kliyan lo en baz personnel. Nou konn larealite Sesel nou. Adopsyon teknolozi i pran letan. E si annan en pe dekalaz, ou bezwen fer de propozisyon an menm tan. Dimoun i kapab walk dan nou banking hall, war dimoun, apre dimoun i kapab servi zot digital platform, fer zot banking dan lakour. Toulede nou annan propozisyon. Me selman nou bezwen plis dimoun ankor dan sa tranzisyon. Akoz when things go wrong, we have people to talk to, not an answering machine or bann teknolozi pour koze ek ou. Akoz dimoun isi pa kontan sa interface teknolozi pour le moman, prefere koze ek en dimoun ki kapab pran zot problenm a ker. And that's why I think will make a difference. Akoz la nou annan kapasite de kote, kapasite teknolozi e kapasite, mon ava dir, mendev osi. Lo son par, Depite Sef Egzekitif Group Absa, Peter Madla, i dir ki Sesel i en lyen enportan pour kree sa lyen biznes avek Lafrik, ki pou anmenn sanzman e posibilite dan lavi tou Afriken. In osi dir fodre pa nou oubliye kwa ki Barclays in akonpli pandan sa dernyen 60 an depi ki'n etabli li Sesel. As we change today, I still pay homage to Barclays. To Barclays for having built an incredible brand, an incredible business here in the Seychelles. And say to you, sir, our commitment as the Absa Group to continuing that legacy, building on that legacy, being innovative, investing in the Seychelles economy is absolutely central to that which we see of ourselves in the next number of years. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, li, i dir ki larive Absa i vin a en bon moman. Absa i en non ki byen koni e respekte dan 12 pei Lafrik. Gouverner Abel i dir ki Labank Absa pe vey avek antisipasyon loportinite e valer ki Absa i kapab potansyelman azoute lo marse finansyel lokal. 33enm sesyon ordiner bann sef deta ek sef gouvernman Linyon Afriken in terminen yer kot headquarters Linyon Afriken, Addis Abeba, Letiopi. Vis Prezidan Vincent Meriton ti pe reprezant Prezidan Danny Faure kot sa Lasanble. Pwen for son partisipasyon kot sa rankont ti prezantasyon en rapor lo Sesel konman en sanpyon Lafrik pour fer avanse lekonomi ble. Sa rapor ti koz lo reisit Sesel ziska prezan dan sa domenn, lo nivo enternasyonal, rezyonal e lo nivo nasyonal, pardon, rezyonal e enternasyonal. Akote sa rankont, Sesel ti osi partisip dan plizyer lezot rankont, parmi ti dan sa ki ti lansman framework lekonomi ble Afriken e osi Komisyon Leta Klima bann zil Afriken. Lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles in konfirmen ki son dezyenm Airbus A320neo ki pou delivre mwan prosen pou apel Pti Merl des Îles, ki enn bann zwazo andemik ki an danze disparisyon isi. Air Seychelles i dir ki non sa nouvo adisyon dan son laflot i reafirm langazman sa lakonpannyen pour kontinyen fer sansibilizasyon lo lekosistenm Sesel e lenportans protez son bann lespes andemik pour fitir zenerasyon. Aktyelman, popilasyon Pti Merle des Îles oubyen Seychelles Warbler i plis ki 3000 e dan 20yenm syek ti preski disparet. Sa i dezyenm Airbus A320neo dan laflot Air Seychelles, premye Veuve, ki li osi i nonmen apre en zwazo andemik Sesel, ti delivre an Out lannen pase. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima i dir ki en mare o ki ti ariv omwen 2 met ozordi granmaten in fer en bon pe dega lo semen Anse La Blague Praslin. I ti okazyonn linondasyon ki ti rann sa semen inaksesib. Sa sitiasyon ti osi menas lenfrastriktir enportan ki esansyel pour lakominote. Travay in konmanse bomaten pour netway semen e fer li aksesib. E avek sa nouvel, nou ariv ver lafen bilten, me avan ki nou revwar gran tit bilten, en pti koreksyon, labank Barclays i aprezan vin Absa e non pa Amalgamated Banks of South Africa, parey nou'n dir. E aprezan nou retourn lo gran tit. LDS in kondann aksyon zofisye ANB ki ti fouy dan bagaz son kandida prezidansyel, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, lo erport Sanmdi lo son retour sorti Sid Afrik. ANB in konfirmen ki en lanket in konmanse dan sa lensidan. Komisyoner Lapolis i egzize ki annan plis valer asosye avek disiplin dan Departman Lapolis pour sa lannen. En konplenan i rakont Komisyon Laverite ki son frer ti ganny asasinen olye ganny arete, menm si pei ti'n antre dan sistenm miltiparti. Komisyon Eleksyon i dir ki annan bokou travay ki zot pe fer an sa ki konsern lozistik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel pli tar sa lannen. E gouvernman Sinwa in pous detrwa o zofisye dan provens Hubei an dizan ki i pa kontan lafason ki zot in zer sa lepidemi coronavirus. Vwala, nou'n ariv a lafen bilten pour tanto. Nou remersi zot pour swiv.